इतिहास का सम्मान किया है, गलतियों को सुधारा है और आज की वास्तविकता को भी स्वीकार कर तीनों चीजों का सामंजस्य कर कर हमने भविष्य की ओर देखने का काम किया है। Lai thanai 2023 Bidhan Sabha chongmarini jorani simino BJP no haphango achuk rwphinani bagwi bisingtwi khe BJP ni wngwi samung khlaio hwnwi Tipra Mothani sakao achaimani kok silsamung. Abo hai kheno sangrong salo Tipra Motha BJP bai haphango achukmani jorani yagulo Tipra Mothani sakao achai phaikha teibo talbidal kok silsamungni bengswnal. Aboni yagulo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi kok silsamung tisamani logi logi montri tei Lok Sabha seat mannani bagwi Greater Tipraland ni sanmungno yakarwi rwkha Tipra Motha hwnwibo kok silsamung tisakha Yaksi Bodol tei GMP. Paithago o issue no twi no khuk kengkha Tipra Mothani MLA Chittaranjan Debbarma. Laithani 2nd March salmario khlaijakmani accord no twi kok sanani thangwi MLA Chittaranjan Debbarma sakha, haktor tei haste haphang bai khlaijak Tipra Mothani accord o kwrwi Greater Tipraland ni provision kwrwi time bound implement bahai khe wngnai abo jora se kok sanai hwnwi. Accord o swijak tongmani land right tei political right bahai khe mannai Tiprasarok, abo accord o srai srai khe swijak kwrwi. Economic development abo kaisa scheme si, project eba package si hwnwi. आज हमारी एग्रीमेंट हुई है और ये ऐतिहासिक एग्रीमेंट है, this is a historical agreement and I am very happy. इतिहास का सम्मान किया है, गलतियों को सुधारा है और आज की वास्तविकता को भी स्वीकार कर तीनों चीजों का सामंजस्य कर कर हमने भविष्य की ओर देखने का काम किया है। Lai thanai Oba omo hai khe natok khaiwi 2023 no alliance wngwi montri rok wnglai khe chakha mle. Tangla hai khe natok khai khe ba. Haiya da. 2023 no thansa khai bwchalai montri khoroknwi ba khoroktham nai mankha mle. Hwnkhe tamoni twi natok khlai. Abo sangma hwnta, abo natok khlaimani ba abo sara tei kunu kwrwijak. Anchalik party, regional party, Tiprasarokni kok sanani bagwi regional party, anchalik party khulogo. Tiprasani party hwnwi. Tabuk Tipra Motha je khorang tisai tongmani Tiprasano phiyoknai hwnwi. Tabuk regional party BJP bai thangmani yagulo, national party bai thangmani yagulo, borokni o demand je khorang tisamani rok tisai de mano tei je borok bai tongsa, tei movement khaimaya, choba khaimaya, amo hai bo borokni agreement rok tongo. Abono nwng bahai khe nuksa? Taldok, mane abo khai wngkok khai rwkha. Musukno kapai khai rwma hai, kapai khai rwma hai khlaikha. U chwng maina khai musukno kapai khai riya diba, bo tei chai maliya. O taldok bo kunu kok tei sai maliya ta. Mane nini bak motamot ni odhikar no horon khaikha, sekha, muthubwi rwkha. Tabuk je agreement je sign khailaimani, obono nwng bahai khe nuk, o agreement thinang implement 100% wngnai bahai uansuk? Oro to bo puilano bini ko aroni kutuli phaikha. No compromise without Greater Tipraland. Obo to kutuli phaisuk kable dang dang. Ngang tam sana ta. Obo twi ba ko Bijay Rangkhol bai Rajiv chukti wngkha accord. Laldenga o accord khaikha. Laldenga accord khaima kai punang rijom mankha. Kenu tai kubuni dam Telangana nama phano, Chhattisgarh nama phano, Jharkhand nama phano, ba u Ladakh nama phano accord khaiya bole, chukti khlaiya bole. Chukti khai mankha na bole borok. Hwnkhe oro ba eko tamse eko ATTF bai bo Lalit bai bo chukti wngkha Dosrot song. Chukti ni le bwswk bastobayon khaiba, khaima kwrwi bole. Omo chini Tiprasani mokolo hachingsa sarmani kwlaijak kha ta. Tao hoito borok khwnatokjak la, o ang je kok kubui samani, abo ano swi musuk wak no hwnai. Kintu ulo ang thwima yagulo phano, bo o salo omtwi o, omtwi dino o kok sai kwlangmani mo kubui sakha hwnani. Ang agi bo sakha, bubagrani chehera chwng ulo nuknai. Nukha, no compromise. Tamo compromise khaikhe ba? Abo seng sengma bo baksa ani chajakya wngkha phu. Nwng constitutional solution ba duita, Article 2 and 3 and 244A abo da. Bo ta hai sai to, mangkha paikha mari paigra to, nalai ma chao. Ken nini commitment to nwng apti khe riya bwle. Jonosadharon no, public no, nwng ta no compromise without Greater Tipraland. Hwnkhe biyang le nwng thangkha ba oroni wngkha yakarwi. Biyang khalangkha, abo se ma swngnai bwle. Tabuk agreement khaimani yagulo Bubagra miya hor bo haino kaisa voice message rikha. Cabinet o khoroknwi montri abo obo implement khainani kok sanai. Kendro o bo haino tabuk bwskang election, MP election rogo aro bo haino tumungno candidate mankha, aro bo kok sajaknai. Joto digino borok bai halok bowi no pressure rimani bising 6 mas ni yagulo no implement khainani. Abo jesa khai phano khainai hinwi Bubagra. KM Chenna Reddy no Chief Minister khlaikha Andhra Pradesh ni Indira Gandhi. Wngkha yakarwi tamsai Telangana rajyo yakarwi ma mankha. KM Chenna Reddy mada malangkha, malangliya bwle Telangana. Sabo tukha Chandrasekhar Rao, Congress bai alliance wngkha, 2004 o bo agriculture minister wngkha. Wngma yagulo bini Telangana implement khaijakya, bo minister yakarkha, MP bo yakarkha, vote MP vote bwsai pass khaikha, ulo onoson tongkha, tongwi se bo 22 din da 20 din onoson tongwi se bo Telangana rajyo Congress rwgwi bwle. Buphuru kwthai kwthai mamani nukha ba. Indira Gandhi bai TUJS alliance kha, Sixth Schedule twi abo belai khe borok dorba ma khaikha. Tobo Indira Gandhi chini borokni bagwi nahama bai se bo wngkha 1993 salo, 94 salo ri rwble. 84 salo ri rwble. Sixth Schedule. Sir, tei kisa kok swngna muchungmani, obo hai agreement sikango kwbangma jorao no khlaijak kha, tei tabuk to o jaga o Bubagra sao je 6 month ni bisingo no obo wngwi thangnai. Hwnkhe phiya ba chwng nugwi mano 1949 merger agreement, 1988 TNV accord, teisa 1993 ATTF accord, 2017 modality committee, 2019 NLFT accord, obo hai kwbangma merger agreement khlaijak kha. O samungrok je fulfill khlaijak ya, ki obo tabuk Tiprasa je agreement khlaimani, je o jaga je dabi khlai agreement soi khlaimani, abo bwswk jora samung khlaijakna, abo twi nwng tamo sana muchung? Agi eko India government bai eko Maharani Kanchan Prabha Devi wngkha bwle, nongni Tiprasa rokno chwng naikolnai, jotono khlai tonnai, mungsa norokno dera rwglak mani, ai, abo nana rwkha. Ebong Sardar Vallabhbhai Patel bo saka, a kok nana rwkha, narwkya bwle. Buphuru narwkha ba, TNV accord phuru bo tinta singwi lama rwma kasukha bwle borok. Rajiv Gandhi ni bai accord wngphuru. Buphuru le kok narwkha ba, hwnkhe o swkang high power modality committee ni khaiyokha, NC Debbarma, IPFT bai wngkha BJP ma mankha, ta mankha. Abo to kaisa referendum naikhe to bukcha mang se dula. Ebong tamo twi le nor khaikhe ba. Land rights samni yago, state ni yago ya da. Economical power samni yago, state government yago ya da. Kendro direct oro sasaka ba, direct fund nongno rohornai hinwi sasaka. Sixth Schedule no direct fund rwnai chwng hinwi sasaka. Sama nukya da oro. Nukya bwle oro samani. Hwnkhe obo thinango nini uansukmungo implement khaijaklak obo kaisa game thwngjak tongkha hai da uansuk, bahai uansuk? Result next o nuknai. Bwswk jora borok wngkha, tabo ang advance sana naiya o beparo. Bujikha? 6 mas bisa ano ulo nukjaknai. Tabuk omo hai khe je BJP bai Tipra Motha thang je minister rok chalai tongkha, obo ekta post ba omo hai kaisa entertainment ba kaisa obo post ni bagwi ba kaisa omo hai achukmani. Obo thinango Tiprasani bwswk jora twi hamkrai khai mano ba tei khorang rok tisai mano, obo Greater Tipraland ni je khorang rok bahai uansuk? Borok sanya. O bugra hwnjaknai bo sanya. Sanma kwrwi. Baba u wngko se mokol muktwi phaiyaui bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khukti phul, wngko khukti phulwi kama hai se bo abo. Bo really bo Tipraland naiya. Naiya ta. Tabuk kongthai bara rok ba kongthai kolok hwnwi je omo hai khorang tisaino separate state sanlai laimani ba Greater Tipraland ba Tipraland, norok bo age founder khai omo hai sanwi phaimani. Tipraland tabuk BJP hapang bai phano minister khakha, borokni saka do teibo saka kusu tongo. Hwnkhe a jagao tabuk Tiprasani against o ba Tiprasani kok sanani thangkha hwnkhe, siring khlai de samung tangnai na bahai khorang tisajakno bahai uansuk. Bo ma khe samung tang phono. Sabo, chwng de na bui? Je minister chanai rok. Acha, kaisa example tongo. Dosor Deb, agi chief minister wngya phuru khub chief minister wngna bagwi wngkha kha, muchungjak kha. Bo chief minister wngwi tam tam khai mankha. Bini chief minister amalo Rachontoi sokjakya da, Rajkobra sokjakya da, Takomabari sokjakya da, nini ko Kutnabari sokjakya da, bwtharjakya da, khoroktham tam khai mankha bo. Samni yago bo chief minister bo bini thani power kwrwi, home minister aphuru wngkha se. Bap tong tam thikong o ko. Bini bo pok thangkha. Wngkha bwchanai. Donpur bwchanai CPM ni. Puro pok thangkha bini bumung. Portfolio tam mankha bo. Wngkha tabuk je tini swmai tangnai rok. Tam tamo rijak kha no, ang naijakya. Kunu portfolio bagya kho? Bagya kho. Bagni samna under bo bo. A phai bo chief minister ni yakon thanai bole. Chief minister khaya khe tang khainsa bo. Omo hai khe je jura wnglai tongmani, IPFT jora bo haino BJP bai wngwi no omo hai khlai tabuk khorang tisajakya wngwi je weak point wng thangkha je demand, asol core demand. Tabuk Tipra Motha no bo haino taisa borok nahan phiwi, obo kaisa target bo tonga. Asole party no Tiprasani khorang no swklwknani bagwi ba target to tongo, plus je tabuk sannai rok bo really sanya. Borok vote o, vote, Tipraland sanwi sorkar thangna bagwi se bongni target. Swkangni bo IPFT ni bo, tabukni bo. Tabukni Mothani bo a target se. A target ni tini wngkha o jaga phai bile, o accord o kwrwi bile. Nini target o khe bahai khe khlai khe Tiprasa rok yoknai ba bomo hai bomo hai khlaina nangnai kisa sir point view. Strong leader, determined tongna nango. Je leader, agi IPFT ni phuru bo determined leader ebo dabi no twi power ni si determined. Tabukni bo hoito bo power o thangya, buino rohorkha. Power ni determine se. Actually, Tiprasa ni mukti nango, abo kwrwi. Abo tongkhai, tini sijak tongo. Phiya ba tei kisa bubagra tabuk bo sawi tongo je Greater Tipraland, o dabi rok tabuk bo chini tongnai, chwng montri wngwi thang phano. Obo chini manthaino chwng ukulok usruya hwnwi je bubagra kok sama hwnkhe aborokni twi khe nwng tamo sana muchung sir? Tei buphuru hoito bo tao 40, 45 wngkha na. Chini boyeni thangphuru khai sao khainai. Ang khaimaya, ani bwsarok khaimanai. Bwsarok khaimaya, busuk khaimanai. Busuk khaimaya, bora khaisinai. Ahai khe tongya bwle, bini to kaisa limitation tang bwle time. Nwng hai tei tei zero point thangai le tang khainai ba. Nwng bwswk, mane, greatest scope tongmani. Agi IPFT bo tongmani, tao Motha bo tongmani. Kintu abono to saya ta. Saya baino hoito uklok twi kunu mungsa greater interest ta tong bini personally. Tongmano, abo public rok saimaya. Nini kha kamo khe bo hai buini obo hai greater uansukmung ba bini target rok bo tamo rok wngnai? Abo ulo result mannai. Ang tabuk ahai wngnani hwnwi to saimaya bwle, ang prophecy khaikha bini greater interest tongmano. A jaga bo kwchaui tongo. Bo actually really bini bai bo satrwngkha bwle Tripura no dui bak wngnani riya hwnwi. Small state, very small state. Bini bai saya bwle very small state, oro aswk huge number of in migrant, migrant rok oro ta thitok sidi. Chwng zero point o thangani saya bwle sata. ছোট ত্রিপুরা কি করে সম্ভব divided? Hai se sabole kwbangma political party rok sata, a borok bo sayale, toma Congress, toma CPM, are toma BJP sayale, obo ছোট ত্রিপুরা। এখানে আর মানে বহিরাগতদের স্থান দেওয়া চলবে না hwnlai. Continue phai tongle. Nge norok jara chwng Tiprasa rok chwng uansuk sidi. Chini future tamo no. Borok tamo Bagurumba rwi montri wngkha, gari kawano, red light kawano. Tongthok tonglai no paikha. Sir, kwbangma leader Tripura hasteo tongo tini, Tiprasa leader ba montri MLA rok tongo. Borok ki buini sakni bagwi simi uansukna, dophani bagwi uansugo? Abo twi le nwng, sir, tamo sanai kaisingo nwng to nini khuktwi nwng saka je obo leader kaisa phano oboni kwrak kwrwi je Tiprasani mwthangjaknai kwrwi, obono twi le nwng tamo sanai? Tongna hwnkhe to o je dabi ono kwchai tongbai khamu. 18 BJP no power tubula khamu. 23 o BJP no power tubula khamu indirectly. Indirect tubukha ble. 42 ta seat rwi. 22 ta seat general rwkha ble. Rwi twi phaikha ble. Abo da no compromise. Jesa tabuk bwskango Tiprasa rok thangnani, bini thangnani ba mwthangjaknani ba Tiprasa rok je oroi poroi wngwi tongmani, abono jodi tabuk borokno phiyoknani digio thangnani hwnkhe main bubagrano poito chalwi borok tongmani. Phiya tabuk bubagrano sara nini khuktwino je samani bini main alada target tongo. Bobo hai khe Tiprasa rokni je o oroi poroino thumjaknai? Demand no tisai tubuo, power thana bagwi se kobor bai o. Public abo bujiya. Alada mane Tipraland puila IPFT samphuru bo amtwi wngkha, tao Greater Tipraland sambo abo twi wngkha. Ekdom phang phang jotoni mokolno no phiyogwi rwkha. Kintu chini Tiprasa rok Bible o kaisa kok sama hai, mokol tongbo mokol kwrwi, khunju tongbo khunju kwrwi hai wng tongkha. Chwng mokol phiyok naiya. Ebong khunju bo, khunju bai bo kwkhwrwng khai khna laiya. Oro chwng kwthai tongo. Obo bahai khe yoknai hwnkha sir? Ang uswkang nono waisa interview rwphuru saka, Soyong Ishwar Kaitor hwnwi je chwngno swnamnai, bo chwngno khairokjak sukha hwnkhe, he, nwng Mongol Koloi no leadership wngsidi, ang nono phan rwkha, hwnkhe ba nwng thwng charwi phan mankha, ebong nini kok bui khnakha, ebong nwng je kubui kok himkha, jotono proof khai nwng ri mankha, a bororok, abtwi borok phai achai phai nangnai. Oro hai maya kanna wngkhe chukya, je naima ta, obtwi nuk tong ta. Sir, norokni je party je tabuk norok dabi khlai tongo norokni party ni bwkhaktwi, aborok hwnkhe bwskango yapri bahai khe norok senani hinwi chongwi tongo? Ringwi tongo, phaidi khailaiyano, public respond ya khle bahai khainai. Ang bo sakha bwle, ang bo Kaitor bai Ishwar bai chongjak leader ya bwle. Ang just ekdom buini slai joto tolani leader. Jeta ang claim si khaimaya, ang leader hwnwi. Ang kaisa follower ba wngkha se lata sungnai, lata sungwi tongnai se. Ang tangwi claim khainai. Public phaiya, ringnaio phaiya, kok kubui sainaio, swi wak musuk se hinjak wngkhe tamo sanai la. Belai kok kotor. Boyes bo motamuti wngwi tongo. Phan seng tongna nango. Jeta noyo, noi ni simi chenglai phuru 10 jora. 11 khaino chehera sijak thangkha. Ang bo belai sorol wngkha. O sorolni bagwino tini derakha. Hwnkhe, sir, paithago omo tei kaisa kok swngna muchungmani khe hai, tini teisa haino hai kok kiphilwi swngnani phaisingo ma thango, tamni hwnkhe, tini Tiprasa agreement, kwbangma agreement to wngwi phaikha, je tabuk teisa paithak, Bubagrani yaktwi, Bubagrani twidulmung bai tini Tiprasa agreement ba, tini Tiprasarokni bagwi manthaini bagwi agreement khlaijakha. Hwnkhe obo to, oboni bisingtwi o agreement khlaimanrokno twiwi kwbangma tini chongmari o kwplai wngma hai khe box kotor kotor gari o daui dul silaiwi rong silaiwi kwbangma, kami amchairogo mwsamanirok nugwi tongo. Sal badiya khaino. Je obo manthai mankha hwnwi. Je a mwsawi tongmani aborokni meaning le bo hai rok tamni bagwi obo mwsamung rok wngkha. Abo ba 17 bo wngkha bwle. Hatai kotoro IPFT mankha hinwi sakha je bar salai komol koloi bo swngkha bwle. Ma mankha ba, ma mankha, sabo saka, saka hinwi swngkha bwle, khwnanai kwrwi khe le waisa gudum sai gudum, gudum sai gudum, kham tangkha. O Upendra Reang koni Damsorani, bono swngkha. Tamo aswk tongthok lai kha chwla, ata, hinwi se, mankha bwle, hinwi sao. Tamo manba, Tipraland, sab saba, NC Debbarma. Kukubida, NC Debbarma le tatal saya ta. Ma mankha. Ma mankha. A borok tau bathroom barwi mothao bo thangbaikha. A borok no. Aphuru mwsanai rok thangbaikha tabuk. Thangya da? Hwnkhe aphuru mwsamani le chwng khai mwsakra, Tiprasa rok khai mwsana khai khub kobor chwng. O mwsakra wngwi no mwsana muchung lai khna ta. Tamo tamo mankha maya, miya kaisa ko bason rwma tongla. Land, land ni kok. State list, concurrent list, central list. State list o land no rwjak, mane government yago. Finance, state ni yago. Government of India budget hai khe finance direct state government no rwo. State government finance ni joto kisu khalai. Nwng tamsiko municipality phano wngthun, nogor panchayat no phano wngthun, district council no, CC no phano wngthun, bo rwnai. Nwng kha bini under o. State ni under o Sixth Schedule, state ni under o municipality, nogor panchayat, joto bini under o. Hwnkhe borok le nwng abo sai tongkha ba, abo mannai, mankha, economic power mankha, economic power state no rwngta. State economic power exercise khaina. Nwng saya kubla ro direct ADC no pura puri fund rikha ko. Direct fund. State ni ar tai thangna nangliya. Direct ingkoni Sixth Schedule rikha. Sa saka ro totong clear and clear da sa. Ngai boro pori ni da kwbangma educated headmaster rok nugo. Tongthok laimani bung kaya. Omo hai khe ma mankha, agi Dosot Babuni amalo se lekha pora kwrwi sikito bororok siya. 54, 55, 56 rogo phatani borok narwgwi rwmani 4.5 lakh chiri khoklaikha chini bororok. উদ্বাস্তু আগমন বন্ধ করা চলবে না, উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে। Aphuru se bul wngwi mano. Sikkito kwrwi kha, sana, bujina rwngya. Tabuk aro to BA pass, MA pass, korok bo tong bwle, tamsi kamu law rok bo tong bwle, borok khai toli naiya diba? Toli naiya de borok. Direct nwng statehood ni power, Article 2 and 3, Tripura o tini simi implementation wngwi sinai. Abo accord bo nangya, o kwmwi no bo. Abo accord buphuru wnglaiba, bolong borok rok bai hwnkhe wngkha. Laldenga bai wngkha. Wngkha Rajiv Gandhi, Bijarang khe wngkha Rajiv Gandhi. Aphuru bo nongni o tinta seat bai yani saka, norok wngkha se tlang thangni, UT phan tlang thangni. Chini hano tam bangnani. Oro senglai tongla chwng. Hwnkhe tai bwswk thangkha, Dosron duk. Dasa mosong jug thangkha, tak tei kaisa jug phai tongo, buphuru le nwng overcome wngnai sla. We shall overcome, overcome, buphuru overcome khainai nwng Tiprasa rokni. Kintu obo pura khela o khlaijak. Ano swi, wak, musuk, tok phano tu. Pura khela o. Ulo ang thwibai khe obo toli nai ano. Nesa tabuk je obo hai tini agreement bisingtwi mwsalaimani ba oborokni bisingtwi to nwng sawi khwnarikha. Paithak obono teisa kok swngna muchungmani khe tabuk je o montri, achukthaio achuknai borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Brishaketu Debbarma, abo bo post borokno riya kho tabuk swk jora. Phiya ba je BJP o je o post o achuk tongnai rok jesano rinani phaikhe tono. O post ni borok no khe mane bo hai game ni bisingtwi obo khlaijaknai, abo game hinwi de uansuknai. Game hinwi uansuknai borokno baknang. Doptor to bangnai bwle. Doptor ni samung tangkhini to samung ni joto control power khe to chief minister. Nwng tini rohorkha file, chief minister abono chajakya hwnkhe bo a file no muthurwi tonwi mano, lerwi tonwi mano. Game khai dabi kha khaiwi sorkar thangma abo se game. Bo tamo montri thangwi game na thwngjak, tamo thwngjak to bong bepar. Kintu bo montri mankha hinwi bathalaimani abo ulo nukjaknai. Ulo khe nwma nukhani tala da nukha, nukhani tala nukgani. O chwng agi chini borok rok chuan sukhai. Chuan sugwi a chuan no dului a koijak khai ulo khe bwrwi rok tang khoiba. Nwma nukhani tala da nukha, nukhani pwtap, pwtap, pwtap khaimano oro tala nukgani ta. Tabuk nukla. Tabuk khe chwng kubui kok sanai hwnkhe swi, musuk, wak, tok bono phaigra tok musukno haino swino se nang. Keno asol toli naiya. Percentage tongnai tabuk ano ang je o samano hamjaknai bo. Percentage kisa tongnai, besi le wngla kom wngnai ta. Ayang mang thanai. Kara tau kwtwi ayang ar tau misru kwtwi, kwtwi mang wngnai. Kwtwi mankha ble minister mankha mane kwtwi mankha. Kwtwi mankha hwnkhe misru wng thanai. Tau agi Anish babu no chajakya phano se sar sar wng thanai. O tamse Brishaketu no chajakya phano sar sar wng thanai. Bo bo IPFT tongphuru ikono raja no kulkha ble. IPFT ni swbai hwnwi Tipraland se kulkha ble bo. Keno bo aro thangwi tabuk bo bai mili tang eko minister mankha ble.